kardom kar binglong pini bangke isi ning duk meme a video sinang tu panawan pilo ilitum angjir kareng Tissopi akaya mole pini bangke ilitum cethanam lona tangte cethanam de prang ilitum a video clip bang lang iksina. Lapen nanglitum a video clip pusame thek ponong lo lapen arong abangke hamren ambinong pusipu lapen alang litung pusame Kedo thai pusame avepin lapen alang lichor pusame labang sopir thilong avelo jiboik elo lapen alang like amek pusame ave so joksi alang like choklem chodam phan pusame ajakong avedelo lasi komatne abang phi abang phujong si ganghon Chijinso du mate kerap jining hang pulutang te nilila video long tipipon a contact number long umri igdat non lapen pini video bangke lan pensi kangton iklo lasi mo next video le ako ilitum chitong thena lasi kadok ave karbing long ara ta domi thakme lapen kurbang thu kardom.